Gregogas, servicios que son imprescindibles. Pedernera 614, esquina Lavalle. Y así se presenta la mañana en la ciudad de Río Cuarto, fresquito, está como para frotarse las manos. ¿Viste cuando arrancás con cualquier conversación y te vas frotando, tratando de calentar un poquito las manos? Ya hay mucha actividad en la ciudad y en toda la región que despierta, que amanece, que comienza este vínculo febril con otra jornada de martes en el que el comercio, la industria, la actividad productiva estará relacionada también con las condiciones del tiempo. Por eso vamos a sumar a nuestro compañero Raúl Álvarez. Hola, Cococho, buen día. ¿Cómo les va? Buen día. Buen día, chicos. Vamos a preparar el matecito, Raúl. Tienes razón, mi querida amiga Mechi. ¿Qué? ¿En qué? Pero entonces vamos a tener que poner cara de velocidad dentro de los ómnibus. Sí, es verdad. La cara de felicidad te tira el pelo para atrás. Quedas estirado, mira, se te desaparecen las arrugas. Claro. Expliquen, por favor, para conocimiento de nuestra teleaudiencia. Sí. Expliquen, porque yo estaba jugando al cuquito con ustedes. Lo buscaba por un lado, lo buscaba por otro, no nos encontraba. No somos así difíciles de encontrar. Sigue congelada la Sí. imagen de Cablevisión. Es en Cablevisión el problema. La señal está saliendo muy bien desde el canal, se puede ver. De hecho, nos están enviando muchos mensajes de la región que nos ven perfectamente. El problema es en Cablevisión que quedó la imagen congelada. Bueno, esperemos que rápidamente se pueda resolver. Raúl, vamos con los datos. A ver, explicamos estas condiciones del tiempo, porque está frescolín. La sorpresa la dio Formosa. Usted sabe que es en el NEA, en el noreste argentino. Formosa tiene 16 grados por 33 grados de temperatura máxima. ¿Qué les parece? Bueno, vamos a Río Cuarto. 8 grados la temperatura mínima que bueno, para nosotros no es frío. No seamos tan cobardones que la gente de campo se nos va a reír. 8 grados de temperatura mínima, 15 grados de temperatura máxima, cielo parcialmente nublado, 61% de humedad. 9,74 hectopascales la presión, una presión altísima. Los vientos prevalecen en el sector sur a 18 kilómetros por hora. La visibilidad es toda, 15 a 20 kilómetros. No hay fenómenos significativos. Los va a haber esta tardecita noche cuando comience la llovizna y termine lloviendo, y a posterior comience la lluvia. Día miércoles cubierto, 5 grados de temperatura mínima. Señores, no estamos jugando con juegos, Estamos jugando con el frío. 5 grados de mínima, esto es frío. 15 grados de temperatura máxima, cielo cubierto. Jueves, parcialmente nublado, 6 grados de mínima, 17 grados de máxima. Y estas serían las condiciones del tiempo en la ciudad de Río Cuarto, que realmente nos permite ver el cuarto menguante de la luna. El sol sale hoy a las... a las... Aguánteme que se me traspapeló. ¿Se traspapelaron los datos o el sol? 7:53. 7:53 va a salir el sol, todavía no ha salido. 18:34 es el ocaso vespertino. Esto es todo. Bien, Raúl. Por lo menos hasta el jueves hay que cuidarse mucho, hasta que comience a nuevamente subir un poquito la temperatura. Ojalá que el fin de semana tengamos una jornada maravillosa, pero bueno, ya para eso hay tiempo. Hagamos un chinchín del mate, Raúl. El agua. Y nos encontramos mañana, ¿te parece? Está con agua, qué bueno, coba. Pero es así, es sano. Es así. Pero bueno. Está bien. Es sano, claro, es verdad. Es una muy buena disciplina, lava los riñones, uno limpia por dentro el agua organismo. siempre es bueno, claro. Sí, Te recomiendan bueno, tomar mucha agua, 2 litros de agua. Por lo menos 2 litros. Sí, claro que sí.
Raúl, Cuídeme en la perrita, cuídeme en la perrita, no le dejen tomar frío. No, claro que sí. Raúl, abrazo grandote, nos encontramos mañana. Chao, chao. Los quiero muchísimo, chao. Beso, Coco. Gregogas, servicios que son imprescindibles. Cañerías y accesorios para gas y agua. Elegí lo mejor. Elegí Gregogas. Pedernera 614, esquina Lavalle.